Kena meh ku nitihka penekan nuan. Selamat betemu baru bala menyadi nama berita kitai semua. Nyadi aku ka mai kitai belemati ke ayat dua iti ayat ke ditemu aku dalam bup kudus kitai ba Injil ke dituliska Matthew bagi enam ayat ke 33 ngagai 34 ku bai perunding ke kitai semua. Au aku deka macha ke kitai Matthew bagi ke enam berengkah ayat 33 ngagai ayat 34 dua iti ayat nya bai ku diperatika kitai Nyadika peransang pengidup kitai di dalam Tuhan kitai Yesus Kristus. Ayat 33, Tang giga dulu Perintah enggau pengelurus Iya, lalu Iya deka meri kita semua utai bukai. Nya alai anang ngirauka utai ti nyadi pegila, laban pegila deka chukup pengirau ke diri empu. Nadai guna nambahka penusah ti nyadi ba hari siti ke hari siti. Kitai besampi dulu sebedau kitai belematika ayat tu. Ya Tuhan, Allah Taala Apai kami di serega, ke ditemu kami dalam Jesus Kristus, Anak Tunggal Nuan ti Penebus kami. Kami minta kuasa Roh Kudus Nuan nyaup kami bala matika jaku Nuan tu ba Matthew bagi keenam ayat 33 enggau 34. Saut kami mereti awakka jaku Nuan tu. Ulih merika kami pengadang enggau pengidup ti bendar di mua Nuan. Awakka pengarap ti dikarapka kami ba Nuan nya pengarap ti meri pengidup meruan belama-lama iya. Apai bagi nembiak Nuan ti bejaku tu nadai penemu, nadai nama-nama. Aku semina nyerahka aku empu ngagai jari Nuan. Tulung aku Roh Kudus. Awakka aku bejaku enda kediri tang bejaku enggau Nuan sama-sama Tuhan. Kami deka belajarka ayat Ari Bup Kudus tu nyadika peransang pengidup kami awakka pengarap kami nya mai pengidup ti meruanka kami semua. Terima kasih Apai serahka awak tu ari pun ke penemu ba jari Nuan ulih Jesus Tuhan kami. Amin. Ayat ti baik ku peratika kitai bala menyadi iya nya ba Matthew bagi keenam tu iya nya keterubah iya giga dulu perintah enggau pengelurus. Ke datai ari Tuhan. Nyadi menyadi tu beguna amat bagi nuan enggau aku ti udah nyerahka Tuhan, nyerahka pengidup ngagai Tuhan. Nyerahka semua pendiau pengidup kitai ngagai Tuhan. Iya nya ngiga dulu perintah enggau pengelurus Iya. Laban pengelurus nya semina bisi di dalam Tuhan. Lalu perintah nya tadi mega bisi di dalam Tuhan. Perintah Iya enda sebaka perintah ba dunya tu. Laban ku Iya. Lalu Iya deka merika kita semua utai bukai. Bah, nama utai diperati kitai ditu ba Jaku Tuhan tu? Iya ngasuh kitai belajar dulu ke pengelurus enggau Perintah Tuhan. Lebuh kitai udah tetemuka semua iya, udah bisi semua iya, lalu utai bukai ka diberi. Apuh, naka meh penguntung nuan enggau aku menyadi diatu lebuh nuan nemu tu. Tak muntang munyi tu ngiga iya. Tang ti kitai belemati enggau lebih bendar agi, lebih dalam agi. Tusah amat kitai ke ngiga pengelurus Allah Taala enggau perintah Iya enti kitai nadai pengarap ka Iya, enti kitai nadai macha Bup Kudus. Dalam Bup Kudus nya kitai tetemuka pengelurus Iya enggau perintah Iya. Dalam Bup Kudus nya semua nya perintah Tuhan enggau jaku Tuhan. Jaku Tuhan ti enggau perintah Tuhan ti ngemenuhka Bup Kudus tu. Nya alai orang Kristian bala mati ke jaku Tuhan tu tadi, iya nuan tetemu ke iya pengarap ti dikembuan nuan nya pengarap ti meri pengidup semina ditemu kitai ba Allah Taala di dalam Yesus Kristus Tuhan. Nah, lebuh tuan tetemu ke nya, iya muai pengirau. Au, nuan ngaku idup dalam dunya tu mayuh pengirau. Ba sehari-sehari Suah kitai diasuh irau ke pemakai, irau ke pasal duit, irau ke pasal pengawa, lalu irau mega ke masa depan kitai. Tang dalam ayat tu, Jesus meri ajar ti beguna amat, Giga dulu Perintah Iya. Nuan ngaku idup dalam pengirau. Mayuh utai ti ngirau ke tua, tega ke pengerai, tega enda chukup belanja, enggau mayuh ke utai bukai. Tang dalam ayat tu, Jesus meri ajar ti penting Ngasuh kitai ngiga dulu perintah Tuhan enggau pengelurus Iya. Pengarap ti ngidup tu ukai semina ngaku pechaya aja, tang nyata dalam pengidup kitai lebuh kitai ngiga Tuhan dulu, ngena sampi, macha Bup Kudus, enggau idup lurus, kitai nunjukka kitai arapka Tuhan lebih ari semua utai bukai. Setuju enggau aku menyadi? Dalam ayat tu, pengarap nya ngidup ukai semina ngaku percaya Yesus aja. Tang iya deka ayan nyata ba pengidup kitai lebuh kitai ngiga Tuhan dulu ari semua utai bukai dalam sampi enggau macha Jaku Tuhan. Enggau idup lurus, idup nangi, kitai nunjukka kitai arapka Tuhan lebih ari semua pengirau ti bisi ba kitai. Amin. Jesus mega ngasuh kitai ngambika kitai enda irau ke utai pegila. Nya alai ku iya ba ayat ke 34, Nya alai anang irau ke utai ti nyadi pagila, laban pegila kitai chukup pengirau ke diri empu. Nadai guna nambahka penusah ti nyadi ba hari siti ngagai Ari siti. Nah, Jesus mega ngasuh kitai enda ngasuh kitai irau ke utai ke nyadi pegila lusa. Tu reti iya kitai enda berundingka masa depan kitai kelalu jauh. Tang kitai enda ngasuh pengirau berkuasa ba ati kitai. Pengarap ti ngidup nya pengarap ti lantang, tenang, perchaya Tuhan bisi dalam semua kawalan pikir runding ati kitai lalu mega enggau enda iya deka nyendiaka semua Utai ke dipeguna kitai tiap hari. Amen. Pengarap ti ngidup nya pengarap ti tenang, perchaya enggau Tuhan, bisi kontrol runding ati kitai dalam pengarap enggau Iya nyendiaka semua utai ke dipeguna kitai tiap hari. Reti nya Iya madamka semua pengirau ti kitai giga dulu perintah Iya enggau pengelurus Iya. Nah, kadang-kadang kitai deka rindu meda semua utai Jampat ba mua kitai. Tang Tuhan ngajar kitai idup ari siti ngagai ari siri ngasuh pengarap kitai nya tadi terus idup di dalam Iya. Au, ku ngulang baru. Kadang-kadang Tuhan enda meri jawapan ti lalu tekala nya. Tang Tuhan ngajar kitai idup ari siti ngagai ari siti ngasuh kitai arapka Iya terus menerus. Au, nitihka Iya. Nama utai ke diperati kitai ditu? Menyadi, giga Tuhan dulu dalam semua pekara. Kedua, serahka pengirau kitai ngagai Tuhan dalam sampi tiap masa. Ketiga, idup dalam pengarap, ukai dalam penakut. Penakut tu ulih madamka semua pengarap nuan. Ulih masung nuan enda ulih begerak, enda ulih ngereja utai ti ka Tuhan dalam perintah Tuhan. Keempat, perchaya Tuhan nyendiaka semua utai ke beguna tiap hari. Pengarap ti ngidup nya pengarap ti bejalai tiap hari enggau Jesus. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya, ati kitai deka tenang laban kitai nemu Tuhan ngiring kitai tiap langkah dalam semua pengawa kitai menyadi. Aku mai kitai besampi. Tuhan ajar aku ngiga jalai Nuan dalam semua pekara. Berika aku pengarap ti ngidup ti perchaya penuh ngagai Nuan. Tiap hari. Anang ngasuh aku alah laban pengirau, anang ngasuh aku alah laban penakut, tang beri mih aku Tuhan, ati ti aus sereta lapar ke pengelurus enggau pemendar Nuan. Laban aku nemu Nuan deka bekereja ngayanka isi ati Nuan, enda ngebuh aku tetemuka perintah Nuan enggau pengelurus Nuan. Terima kasih Tuhan ke jaku Nuan ti diperatika kami malam tu. Awakka pengasih, pengerindu, penyaup enggau Roh Kudus bisi enggau kitai semua diatu nyentuk belama-lama. Dalam nama Yesus. Amen.